til þess að vakta grunnvatn og grunnvatnsstrauma þá gerum við mælingar í borholum og lindum og vöktum veðurfar og snjó og fleira. Og við nýtum þessar upplýsingar allar saman inn í reiknilíkön sem að reikna þá út hvert grunnvatnið að flæða og í hvaða magni það flæðir. Og við erum með eiginlega allt norðausturland undir, sérstaklega jarðhitasvæðin okkar á Þeistareykjum, Bjarnarflagi og Kröflu. Grunnvatnslíkani sem við notum nær í rauninni allarleið frá Vatnajökli norður til sjávar. Við erum hluti af þessu kerfi og við þurfum að vita nokkuð vel hvernig okkar hluti er og verður. En þessi grunnvatnsstraumur verður síðan fyrir áhrifum þegar hann hittir á jarðhitakerfin, fyrst þarna kannski suður í Námafjalli og síðan heldur hann áfram um Kröflu og hérna norður að Þeistareyki. Grunnvatnið er fæða fyrir jarðhitakerfin til þess að verði til gufa í jarðhitakerfunum. Þá þarf bæði hitan sem er í þessum eldstöðvum eins og í Kröflu og síðan þarf grunnvatn að hitna upp til þess að verði til gufa. Og það er jú það sem að menn er að sækja inn í þessar virkjanir. Til þess að búa til rafmagn þá þarf að skilja gufuna og vatnið frá. Og vatnið fer oftast annaðhvort er því dælt niður í jörðina aftur, djúpt niður í jörðina, eða því er skilað á yfirborði. Við fylgjum þess allar liti sjávar og við sjáum breytingar út í kelduhverfi ef þær eru eitthvað sem að getur hugsanlega stafað að Þeistareykjavirkjun. Þá erum við búin að taka grunnstöðu á öllum ferlum áður en við förum út í virkjunina. Við erum búin að setja niður holur víða á Þeistareykjun til að sjá nákvæmlega hvernig staðan er á þeim svæðum og áður en að vinnslan hefst. Síðan verður fylgst áfram með þessu þegar við hefjum vinnsluna og þá kemur í ljós hvort að áhrif koma frá jarðhitavinnslunni og hvort að þessu er mikil, óveruleg eða jafnvel engin. Í grunnvatninu þá erum við að taka sýni á mörgum stöðum, mælum hitann og síðan eru tekin ítarlegar efnagreiningar á hverjum stað. Og þessu safna saman og fylgst með hvort einhverja breytingar eru. Sérstaklega erum við náttúrulega að fylgjast með einhverjum efnum sem gætu valdið einhverjum eitur áhrifum í umhverfinu. Að þá erum við að fylgjast með efnum eins og arseni sem að er þetta eitur efni og það er í vatni. Arsen er í sjálfu sér ekki í grunnvatninu sem slíku en það kemur upp með vökvanum í háhitakerfunum. Og af því að affallsvatn frá háhitakerfunum, það því er skilað ýmis niður í háhitakerfin aftur eða út í grunnvatn á yfirborði, að þá er fylgst ítarlega með þessu og nákvæmlega með því hvort að þetta er að hafa einhver áhrif. Það hefur verið ákveðin hræðsla við það að ef við færum að vinna til dæmis jarðhitann í Bjarnarflagi, að við myndum valda þá einhverju grunnvatnsbreytingum sem hafa áhrif á grunnvatnsrennsli út í Mývatn. Það er eitt af þeim atriðum sem við vakta mjög vel að fylgjast með öllum þessum breytingum sem hafa verið áður en svona umtalsverð nýting hefur farið á stað. Það hefur að sjálfsögur verið mikil nýting í Bjarnarflagi á sínu tíma og þá varð ekki vart við neina breytingar. En við viljum bara standa okkar plikt og geta svarað öllum gagnrýnisröddum það hvort að við séum að hafa áhrif á einhverja þætti í grunnvatninu. Lengsta sagan sem við höfum er í Mývatnssveitinni frá Kröfluvirkjun og í stuttum máli má segja að þar hafa engin áhrif komið fram í lindum eða laugum við Mývatn. Við sjáum engin áhrif og engin merki það að þetta vatn sé að skila sér eða einhvern hækkaður arsenstyrkur eða eitthvað slíkt. Við höfum ekki getað að sé það.